Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Хәажәкыра 21 иазгәарҭоит апоезиатә дунеизегьтәи амш. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥшьгарала ари амш азгәарҭеит Уарча ақыҭан. Ақалақьтә амаҭәартә олимпиада иалахәыз ашкол хәыҷқәа аԥхьахәтә ҭыԥқәеи адипломқәеи ранаршьеит. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аԥсуа драматә театр аҿы Антон Чехов иҩымҭа ала иқәыргылахоит аспектакль. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров иира мшы идиныҳәалеит. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит жәларбжьаратәи аусқәа рыӡбараҿы адипломант иқәу аҳаҭыр ду. Ҳауаажәлар ахәшьара ҳарак арҭоит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырҿиареи астратегиатәи аиҩызаратәи аусеицура арӷәӷәареи рус аҿы шәылагала ҳәа, азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Сергеи Лавров иира мшы идиныҳәалеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Алхас Кәыҵниа. Урыстәыла алхратә комиссиаҿы официалла еихшьаалоуп атәыла ахада иалхразы абжьыҭара алҵшәақәа. Владимир Путин 87 процент инарыцны иоуит. 87 миллиони 500 нызқьҩык алхыҩцәа рахьтә 76 миллиони 200 нызқьҩык рыбжьы ирҭеит. Аҟәа ақалақь апрокуратура аусҭҵаара хацнаркит Ҭенгиз Игор-иԥа Сергегиа иганахьала. Мзаатәи аҭҵааратә усбарҭа излашьақәнаргылаз ала, хәажәкыра 20, 20 сааҭи 10 минуҭки рзы Аҟәа ақалақь аҿы автомашьына Mercedes-Benz ала иҟаз Ҭенгиз Сергегиа атәылауаҩы Ханазариан ишьра хықәкыс ишьҭыхны Коӷониа имҩаду 37 даҭааит. Изакәанымкәа иҵәахны имаз 9 миллиметрак зкалибр ыҟаз абџьар ала жәантәы Ханазариан диеихсит. Уи аҭыԥаны иԥсҭазаара далҵит. Ҳаамҭазы азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа оперативтә ԥшаарақәа мҩаԥыргоит Сергегиа дахьыҟоу аҭыԥ ашьақәыргылареи иаанкылареи рзы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа оперативтә усқәа рынагӡараан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа маҷымкәа ирыԥшааит. Абри атәы аҳәоит аусбарҭа аефир иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит Урыстәылатәи Афедерациа Ярославтәи аобласт аҟны инхо 2002 шықәса рзы ииз Ефимов Григори Андреи-иԥа Аҟәа ақалақь аҟны арҩашьыгатә маҭәашьар алаирҵәон ҳәа гәҩарас дҟаҵаны. Иара хаҭала иеимдараан иныҟәигоз аимаа иҭаны ирбеит аизолента зкәыршаз аилаҳәарақәа. Ефимов имырхыз аилаҳәарақәа 18 иргәылаԥсан илагоу ишкәакәоу амаҭәашьар. Иаанкылаз иҳәеит, идырбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар Урыстәылатәи Афедерациа Москва ақалақь аҟны ишааихәаз, насгьы Аԥсныҟа ишааигаз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала аларҵәаразы. Ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵоз аҭыԥқәа Ефимов иҭыхны псевдонимс Максим ҳәа ихьӡ ҵаны амессенџьер WhatsApp ахархәарала акоординатқәа аахәаҩцәа ирзишьҭуан. Иусуразы иара 150 200 нызқь мааҭ аԥара ирзыршәараны дыҟан. Анаҩс иаанкылаз иганахьала изыцҵаз аоператив ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Григори Ефимов заанаҵы иҟаиҵахьаз ашьҭаҵарҭақәа рҟынтәи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа иԥшаан илыргеит аҭира иазырхиаз аилаҳәарақәа. Иааизакны атәылауаҩ Ефимов хаҭала ирхиаз ашьҭаҵарҭақәа рҟынтәи илгаз амаҭәашьар анаҩс Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны аҭҵаара иахыжьыз излашьақәыргылаз ала, арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 19 грамми 363 грамм. Ари даара ирацәоу рахь иаҵанакуеит. Григори Ефимов хьырхәрас дырбаандаҩуп, ихацыркәашьа аусҭҵаара аҳәаақәа ирҭагӡаны ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Хәажәкыра 21 азы атәылақәа жәпакы рҿы иазгәарҭоит апоезиа дунеизегьтәи амш. Аԥсны ари арыцхә азгәаҭара иалагеит 2011 шықәса рзы. Ҳазҭоу ашықәс Дырмит Гәлиа ишықәсны изларылаҳәо ала, ҳтәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аԥшьгарала апоезиа амш азгәарҭеит Уарча, арккаҩы ихьӡ зху абжьаратә школ аҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аусмҩаԥгатә хацыркын Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа иқыҭа гәакьа Уарча игылоу абаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Уи иалахәыз ҳарккаҩ игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит анаҩс апоезиа амш азгәаҭара иацҵан ашкол аҿы. Араҟа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәылацәеи ашкол хәыҷқәеи арҿиара иалацәажәеит, аԥҵамҭақәа ирыԥхьеит, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа илагала иазааҭгылеит. Сынтәатәи апоезиа амш азгәаҭара даара аҵакы дуны ҳахәаԥшуеит ҳара, избан акәзар, ишыжәдыруа, Дырмит Гәлиа ииубилеи иадҳәалоуп. Ҳәарада, Дырмит Гәлиа алитература аԥимҵазҭгьы, ҳаԥсуа бызшәа ас Аԥсны аԥшәмара аманы иҟамлазҭгьы, ҳәарада, апоезиа амшгьы зыҟалаӡомызт. Ҷыдала сынтәа апоезиа адунеи зегьтәи амш амҩаԥгара аԥшьаагеит Дырмит Гәлиа иқыҭа дахьиз Уарча ақыҭа. Ара ихьӡ зху абжьаратәи ашкол аҟны, ҳәарада, араион анапхгара, аҵара ҟәша, ашкол анапхгара, арҵаҩцәа, абарҭ зегьы ҳхаҵгылеит. Аԥсны зегь раҵкыс разҟы змоу, насыԥ змоу қыҭаны шәсыԥхьаӡоит, шәҳаԥхьаӡоит зегьы, избанзар, абраҟа диит аԥсуа литература апатриарх Дырмит Гәлиа, абраҟа ииит уҳәар ауазар, ҳара ҳкультура, ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳаԥсуара, ҳмилаҭ рыхдырра, аӡәызаҵәык Дырмит Гәлиа илшеит Аԥсны иқәынхоз аԥсуа жәлар зегь аҵарадыррахь ахьарԥшра, апоезиахь, алитературахь, атеатрахь. Ажәа аԥсы ахазҵо арҿиаҩцәа ргәырӷьарақәеи рыгәҭыхақәеи ақьаад ахь ииаргоит, урҭ рҿы аԥхьаҩ еилыккы ибоит, насгьы иаликаауеит иара еиҳа изааигәоу ахәыцрақәа. Рхыԥхьаӡара рацәоуп ажәлар бзиа еицырбо, анаҩс адунеи иахыҵәо, сахьаркырала иҳараку, хшыҩҵакыла игәылҭәаау аԥҵамҭа ссирқәа. Ишәҭит ашьхақәа, ишәҭит архақәа, ишәҭит абнақәа, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, уара ианбыкәу уанышәҭуа? Иҿыхеит адәқәа, иҿыхеит аԥсҭа, иҿыхеит ауаа, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, уара ианбыкәу уанҿыхауа? 130 шықәса раԥхьа иҟалеит аҵак дуӡӡа змаз ахҭыс, аԥсуа жәлар Анцәа даҳзааишьҭит анаҩс ҳмилаҭ рзыхьӡырҳәагахаз, ҳҭоурых аҿы злагала ду аанзыжьыз Дырмит Гәлиа. Иара арҿиаратәи, арккаратәи усқәа шамахамзар зегьы дрылахәын. Дырмит иҭаацәа хәыҷла дула иан, иаб, иашьа, иаҳәшьа, ианду зегьы амҳаџьырра имцар амуеит, аха Дырмит иаб Уасил ииулак иаԥсыӡкцәа рыла Аԥсныҟа дхынҳәит. Абра дахьааиз анхара азин ирымҭаӡеит. Ус ианыҟала, Кәыдры-нырцә Аӡҩыбжьа нхарҭа ҭыԥс илырхит. Ҩба-хԥа шықәса ааҵуаны Дырмит чымазара бааԥс иахҟьаны иани иаби изааиԥхеит. Ныҟәгатәыс инапы ианхалеит иашьеи иаҳәшьеи. Дырмит иани иаби инарышьҭырхны иандугьы дыԥсит, абарҭ зегьы ҵлашьапык амҵан Кәыдры ахықәан иржит. Рытәыҩ иахьамадоу уашьҭалар иуоуӡом, иузыԥшааӡом, аӡы иагеит. Аԥсуа бызшәа ыҟанаҵ, аԥсуа жәлар ыҟанаҵ Дырмитгьы дыҟазаауеит. Дырмит Гәлиа ԥсабарала илаз абаҩхатәра иабзоураны иаԥиҵаз аусумҭақәа ԥсра рықәым. Илаԥш ҳацуп, ҽа бызшәак ҳәа иҳамҳәаӡеит. Аԥсшәа иашәҳәа, Дырмит ҳацуп, ара ҳамала ҳмааӡеит. Ақыҭа Уарча Аԥсны агәҭа иҟоу ақыҭақәа иреиуоуп. Ақыҭа шьҭоуп Кәыдры аԥшаҳәаҿы. Алада Амшын Еиқәа ааҿықәслоит. Аҩада иахагылоуп иӷьазӷьазуа ашьха дуқәа. Абри адгьыл гәыҭбаа аҟноуп ихәышҭаара хыхь еиҿакыз ҳаԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа. Апоезиа амш сара сбызшәа иамшны избоит, избанзар, ҳаԥсуа поезиа ахаҭа, ҳаԥсуа бызшәа ахаҭа поезиатә бызшәоуп. Иара абызшәа ахаҭа поезиала ицәажәоуп, поезиала еибаркуп, ишәаҳәоит. Абри аҩыза Анцәа ҳазшаз иҳаиҭаз аҳамҭақәа зегьы-зегьы иреиҳауп ҳбызшәа. Убри адоуҳа, ҳаԥсуара, ҳажәлари ҳмилаҭи абарҭ рызегьы еидкыланы, шьас-ԥсыс иахҳәоу ҳбызшәоуп. Ус акәзар, есыҽны, есшар, ҳара аԥсуаа поезиа бызшәала ҳцәажәоит. Иаҳмырӡааит Дырмит Гәлиа дуӡӡа, зыжәла еизҳазыӷьартә, ҳмилаҭ ргәы-ргәаҵәа рыԥсы шҭоу, ҳшьа ҳдаус шауа ахааназ имԥсуа бызшәа иаҭаԥсахазҵаз абри абызшәа амчра. Ирацәоуп апоетцәа раԥҵамҭақәа рҿы иззышәаҳәо, арҿиаратә гәацԥыҳәара рызҭо, апоезиа адунеи зегьтәи амш азы аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа ашкол хәыҷқәа рхатә бызшәа бзиа ирбаларц, уи ала ицәажәаларц рабжьаргоит. Дырмит дуӡӡа мҩа дук ҳақәиҭит. Убри еилкааны ҳабызшәа иашьҭоу, ҳабызшәа ныҟәызго, ҳабызшәала ицәажәо, ҳабызшәала ихәыцуа жәпарыкгьы ыҟоуп ҳажәлар рыҟны. Ҳхәыҷқәа ыҟоуп раԥхьа иргыланы ҳгәы зырдууа. Ишәзыӡырҩыз, ираҳаз ӷәӷәала идууп. Аԥшәмацәа рганахь, аԥшәмацәа ҳганахь ала исҳәарц исҭаху, шәара иага шәҳәаргьы, иага шәҩыргьы, ақьаад усҟан ихьшәашәахоит, иамԥхьо, иаԥхьо дҟамлар, ҳхәыҷқәа аԥхьоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп, издыруеит, ҿырҳәалагьы ицәажәоит, иаԥхьоит, ицәгьамкәа ибзианы шәа ишәаҳаит, ҳлитература, ҳкультура ашьапы зкыз, ҳшьаҿа раԥхьаӡа еиҳа ихзыргаз, егьи нас ажәлар рҿы аԥыц ӷәӷәа, афольклор ӷәӷәа дуӡӡаҵәҟьа аҟан, аха ақьаад ахьы иазгаз ари ақыҭа аҿы диит. Ашкол хәыҷқәа апоезиа амш азы ирҭааз арҿиаҩцәа ргәалаҟазаара шьҭырхит, дара раԥҵамҭақәа ирыԥхьеит. О, Саҭанеи, Аԥсны аԥсы ҭаҵа, баб Матанеи. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақьтә амаҭәартә олимпиада иалахәыз ашкол хәыҷқәа аԥхьатә ҭыԥқәеи адипломқәеи ранаршьеит. Аҩбатәи атур мҩаԥыргон Аҟәа ақалақь ахадара иатәу амуниципалтә ҵарадырратә усбарҭа аусзуҩцәа. Аԥхьаҟа ишьҭоуп ахԥатәи ареспубликатә олимпиада. Уи еиҿызкаауа, насгьы аҩбатәи аицлабра алҵшәақәа Нала Чхинџьариаԥҳа ҳланҵамҭаҿы. Иарбан маҭәароу шәара иаҳа ишәзааигәоу? Ари азҵаара аҭак аҟаҵара шәцәуадаҩзар, шәаарыхәаԥш уи аҿы зегь аҵазырхо ақалақьтә олимпиадаҿы иааира згаз ашкол хәыҷқәа. Аҵара апроцесс иазҿлымҳау абиԥара рхы бзианы иаадырԥшит ашколтә маҭәарқәа 15 рыла. Урҭ рахьынтә еиҳарак аԥыжәара змаз аматематикеи аԥсуа бызшәеи амаҭәарқәа ракәын. Ашколқәа рҿынтә аԥшьбатәи класс аҿы итәоу аҵаҩцәа 65-ҩык алахәын. Иахьа сара ари аолимпиада сахьиааиз даара сгәырӷьоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәаргьы. Сара иҭабуп ласҳәарц сҭахуп сырҵаҩы Лариса Рамалаиаԥҳа. Саргьы бзиа шәызбон. Сара даара сгәырӷьоит ари аолимпиада сахьиааиз. Иҭабуп, исҭахуп ирасҳәар сара сҭаацәеи сара сырҵаҩы Амра Шарбеиԥҳа. Ақалақьтә амаҭәартә олимпиада амҩаԥгара напы ианын Аҟәа ақалақь ахадара иатәу аҵарадырразы амуниципалтә усбарҭа. Актәи атур мҩаԥган ашколқәа рҿы. Аҩбатәи ақалақьтә олимпиада акәхеит. Ареспубликатә олимпиада ахԥатәи атур мҩаԥыргараны иҟоуп Аԥсны аҵара аминистрра. Иахьа ара аҩбатәи ашкол аҿы ааԥхьара рымоуп аиааира згаз ҩ-маҭәарк, анаҩс иҟоуп ахәыҷқәа зхы алазырхәыз х-маҭәарк, аиааира ҳзаазгаз ԥшь-маҭәарк, убас хәба. Зегь раԥхьа иргыланы ирыдысныҳәалар сҭахуп аԥшьбатәи акласс, избанзар урҭ сынтәа раԥхьа акәны рхы аладырхәит олимпиада. Иашаны, даараӡа гәаҳәарыла ирыдыркылт ашколқәа, аҵаҩцәа, убасгьы арҵаҩцәа. Имариамызт ари аԥышәара, имариамызт ари олимпиада, иаҳдырбеит алҵшәа бзиақәа. Сгәы иаанагоит, олимпиада анымҩаԥысуаз амшқәа рзы шәареи сареи даара ҳаизааигәахеит ҳәа. Бзиа ҳаибабеит, пату еиқәаҳҵо ҳалагеит. Ҳахьеибабо, са избоит абыржәы ашколқәа санрылсуа, ҳахьеибабо, шәԥышәырччоит, сышәгәалашәозар акәхап. Шәаԥхьаҟа ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, ижәгалааит аиааира. Ухәыҷқәа аиааирақәа рыман ианааиуа, еиҳау гәырӷьара ыҟоуп ҳәа сара исыздырам. Ииашаҵәҟьаны адырра бзиақәа аадырԥшит. Аџьабаа рбеит ахәыҷқәа, аџьабаа рыдырбалеит рырҵаҩцәа. Ус баша аиааира ауаҩы иоуам. Ус анакәха, Аринахысгьы ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшу, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ахԥатәи атураҿы зегь шәыгәра ҳгоит, аиааира ҿыцқәа ҳзаажәгап ҳәа. Зынӡа амаҭәартә олимпиада ақалақьтә еицлабра 279-к еиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа алахәын. Ҩ-маҭәарк рыла рдыррақәа аадырԥшит 23-ҩык, х-маҭәарк рыла иалкаахеит 16-ҩык, ԥшь-маҭәарк рҿы фҩык аԥхьахә ҭыԥ иаԥсахеит. Убарҭ зегьы ргәыбылра ҳзыркуа ҳарҵаҩцәа, ҳәарада, рџьабаа ҳәаак амам. Убри аҟнытә иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп сырҵаҩцәагьы. Абыржәы ҳазҭало амчыбжь азы иаҳзыԥшу ахԥатәи атур сара сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп. Сара сгәы иаанагоит, иааҳарԥшуа ҳалҵшәақәа рыла шәҳаԥхашьарым. Олимпиадаҿы хә-маҭәарк рыла аиааира агара злашазгьы дҟалеит. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа знапахьы аагара злашаз ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Милана Лакәытааԥҳа лоуп. Аҭыԥҳа иаалырԥшыз адыррақәа рзы адиплом ланаршьеит. Аԥсуа бызшәеи алитературеи урҭ зегь ҳалҵуан. Аурыс бызшәа, химиа, шәнапы инышәҭа, математика, Миланочка, аурыс литература. Сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы. Уахь иналакны сара сыкласс анапхгаҩы Нона Аполлон-иԥҳа, сара сырҵаҩцәа Индира Алексеи-иԥҳа, Саида Аркади-иԥҳа, Изольда Чак-иԥҳа. Сара даараӡа сахгәырӷьаауеит ари, хәыҷык сгәы хыҭ-хыҭуеит. Ҭабуп. Умница! Ари ашықәсазы раԥхьаӡа акәны олимпиада иалагалан амаҭәар ҿыц. Аҵаҩцәа активла излахәыз амаҭәар арра анапхьаранӡатәи апатриоттә хырхарҭа ахьӡуп. Арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы алкаахеит ари амаҭәар аҿы. Иара хыԥхьаӡарала 15-тәи амаҭәар акәын. Абасала, иҟоуп ҳАԥсынра аҟыбаҩ ҷыда злоу, инарҵауланы ахәыцра зылшо ахәыҷқәа. Урҭ аџьабаа рыдбалара иаԥсоуп. Нала Шьхьанџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аншьа Иоанна. Абас ахьӡуп Антон Чехов иҩымҭала иқәыргылахо аспектакль. Иара ахәаԥшцәа рзы аус адырулоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аԥсуа драматә театр аҿы. Ақәыргыламҭа аӡыргара ҟалоит хәажәкырамза 26, 27 рзы. Аусумҭа арежиссиорс дамоуп Бинар Ақаҩба. Ҳҭыхратә гәыԥ аҽазыҟаҵара иалахәын. Атема иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аԥсуа драматә театр Абжьааԥны ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рцәаҳәақәа ҩныҩуазҭгьы, уажәазы Урыстәылатәи ашәҟәыҩҩы, адраматург Антон Чехов ибаҩхатәра иарҿиаз аԥҵамҭа ақәыргылара рҽазыҟарҵоит. Иаарласны аԥсуа ахәаԥшыҩцәа идырбахоит аспектакль Аншьа Иуана. Уи режиссиорс дамоуп Бенар Ақаҩба. Уажәазы асценаҿы аҽазыҟаҵарақәа еилашуеит. Ахьаа бааԥсы саанарԥшит! Мап, мап, ари аб иахьа ипатакраӡам! Аамҭа абанеихьоу? 20 минуҭак ахьаа! Иаарылукаартә иоуп, избанзар, иара атема иактуалуп есымша. Иарбанзаалакгьы аамҭа иактуалуп. Оумашәа иҵаулоуп асиужет. Оумашәа уцәаныррақәа рымхькьысыр ҟалаӡом, шаҟа ргәаҳәарақәа, шаҟа игәаҭеиуа, инамӡаз ргәаҳәарақәа. Есааира ирыԥсахырц ирҭахыз рыԥсҭазаара акымзаракгьы рзыҟамҵаӡакәан рҭыԥаҿ иахьаанхаз. 19-тәи ашықәса автор иааирԥшуеит, 19-тәи ашықәсқәа раан аурысцәа рыԥсҭазаашьа, рдоуҳатә ԥсҭазаашьа, аха ари зегьы ирыхькьысуеит. Аҩымҭа аԥсшәахь еиҭеигеит Валери Ақаҩба. Аншьа Иуана иан, даҽакала Маман ҳәа зырҳәо, лроль налыгӡоит Ҭамара Гамгиаԥҳа. Лара даара ирацәангьы дцәажәаӡом, аха ианылҳәогьы убриоуп, лымаҳә даара пату иқәылҵоит, бзиа дылбоит. Убри, лара, лыҷкәын даниҿагылалак, ишахәҭам иара игәы ԥжәаны даниацәажәо аамҭазыҳәан, усҟан иара лара дидгылан дцәажәоит, убысҟан иаразнакала дидгылоит. Машәа иубартә иҟоуп. Иқәдыргылоит зегь иреиӷьу иџьашьахәу арежиссиор, аби аԥеи. Дҿоуп аҷкәын иқәзыргылогьы, Москва иалгаз Бинар Валери-иԥа. Аншьа Иуана иаԥхьахьоу ибзианы еилыркаауеит уи иаанарԥшуа апроблемақәа, аҵакы, иузцәырырго агәҭахәыцрақәа. Автор иҽазишәоит аҩымҭа аперсонажцәа руаӡәк ила ауаа рҟынӡа анагара хықәкыда уаныҟала аԥсҭазаара шыхьанҭоу. Акагьы аинтерес змам ауаҩы, зхы аус адулара зҭахым, зылаԥш ҳәааԥку, гәаҭала дҭацәуп. Ашықәсқәа анцалак ауп ианеиликаауа аамҭа баша ишицәцаз. Актиорцәа ари ахшыҩҵак ахәаԥшцәа рҟынӡа анагара ахьынӡарылшаз иаарласны еилкаахоит. Аншьа Иуана ироль наигӡоит Адгәыр Малиа. Абри ароль аншәыдыргала, ишԥашәыдышәкылеи? Сара издыруеижьҭеи акыр ҵуан, Иуана, егьырҭ атеатрқәа рҿгьы срахәаԥшуан, аспектакль бзиақәа срыхәаԥшуан, егьиуан. Актиорк, дактиоруп ҳәа схы зыԥхьаӡо, ари аҩыза ароль акызаҵәык ҳара есымша ҳҿо џьаҳшьоит, аха уи Иуана иқәра снадгылт исызгәамҭаӡакәан. Инсыдыргыла, ну, гәахәарала исыдыскылт, аха издыруан уи актиор иԥсҭазаара, уи уҩныҵҟала уазнеир иулшоит. Баша атекст ҵаны иуҳәеит ҳәа акгьы аанагаӡом. Уцәа-ужьы иалазароуп абри Иуана ихҭасқәаз. Излаҳалшаз сыздыруам, уи нас ахәаԥшыҩ ибап. Ақәыргыламҭа «Аншьа Иуана» апремиера ҟалоит хәажәкырамза 26-и 27-и рзы. Ишәаҩшәмыжьын. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит агазеҭ «Аԥсны» изаамҭанытәиу аҭыжьымҭа. Актәи адаҟьаҿы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владимир Путин Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иалхрақәа раан иигаз аиааира идиныҳәалеит. Уи иашьҭанеиуеит аҳаиртә баӷәаза Аҟәа аҟны захьӡу астатиа. Аԥсны Ахада аҳаиртә баӷәаза аргылареи арҽеиреи рызҵаарақәа ирызкны акоординациатә штаб аилатәара мҩаԥигеит. Иара убас агазеҭ «Аԥсны» иануп астатиа «Аҵарауаҩ, зыхьӡ еицырдыруа» ҳәа хыс измоу. Иара март 17 рзы зымшира азгәазҭоз аҵарауаҩ, лингвист, аполитикатә усзуҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа пасатәи рминистр Виачеслав Шьрыгба изкуп. Иара ихыҵит 65 шықәса. Агазеҭ аелектронтә версиагьы ҭыҵуеит. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәажәкырамза 22 рзы еиҳа ихьшәашәарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиуеит. Ҭыԥқәак рҿы адыд ҟалоит. Уахынла 4, 10, ҽынла 6, 11 градус иԥхаррахоит, амшын ӡахәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.